kamizelka Elemelka. Chciał wróbelek Elemelek sprawić sobie kamizelę. Czemuż pióra wróbelkowe wcale nie są kolorowe? Inne ptaki się wystroją w jakąś barwną szatkę swoją, a wróbelek, ot, nieboże, chociaż chciałby, to nie może. Szary brzuszek mam i skrzydła, już ta szarość mi obrzydła. Dosyć tego, kupię nową kamizelkę kolorową i czy w święto, czy na co dzień w kamizeli będę chodził. Udał się więc do krawcowej. Czy są jakieś wzory nowe na kubraczki, kamizelki? Owszem, wybór mam wielki, jaki kolor? Ach, jaskrawy, może coś w kolorze trawy, albo też w ceglaste paski, lub niebieskie, jak u kraski. Materiałów było wiele, lecz grymasił Elemelek. Ten za blady, ten za bury, ów za ciemny, za ponury, tamten troszkę go postarzył, w tym znów jakoś nie do twarzy. O, pomyślę przez niedzielę, jaką sprawić kamizelę. Lub sąsiada spytam może, w jakim dobrze mi kolorze. Więc sąsiady wnet do rady. Weź w kolorze czekolady, mówił dzięcioł, bo praktyczna, a w dodatku apetyczna. Stroczka skrzeczy, w kratki, w paski, zapinana na zatrzaski. Także pomysł wrona powie, sroka zawsze pstroma w głowie. Trzeba kupić śnieżno-białą, by do śniegu pasowało. A wiewiórka, na jesieni modnie ubrać się w desenik, może w ciapki, może w koła. Elemelku, jeż zawoła, pulowerek zamów sobie, chcesz? Ja ci na kolcach zrobię. Doradzały jeszcze szczury, by wziął serdak z mysiej skóry, a dodały też nawiasem, by się w pasie ścisnął pasem. Biedny mały Elemelek, na jednego to za wiele. Siedzi smętny, osowiały, myśli przez dzień cały, bo też mu się, szczerze powiem, pomieszało wszystko w głowie. Kraty modne są, czy paski? Z paskiem, czy też na zatrzaski? Pulowerek, czy serdaczek? Już chyba się rozpłaczę. Aż we wtorek, gdy był w mieście, do spółdzielni trafił wreszcie. Patrzy, wiszą kamizelki zawieszone za pętelki, skrzydełkami więc zamachał. Dłużej się nie będę wahał, tę czerwoną pierwszą rzędzie wezmę. Elegancka będzie. Piękną nową kamizelę wdział wróbelek Elemelek, poprzygładzał w lustrze piórka i do lasu sobie furka. Furka, furka, ale przecież coś go ściska, coś go gniecie, coś pod pachą go uwiera. Jakoś trudno latać teraz. Spojrzy. Siedzi na badylu Gil, więc mówi: panie Gilu, powiedz, bom ciekawy wielce, jak się czujesz w kamizelce? Toż na panu jak kulana leży ona, proszę pana, a mnie mówiąc między nami troszkę ciśnie pod pachami. Gil roześmiał się radośnie. A bo ona na mnie rośnie, nie za luźna, nie za ciasna, bo po prostu moja własna. I ty przecież masz zimową kamizelkę pióreczkową, choć ciemniejszą, popielatą, lecz puszystą, miękką za to. Każde zwierzę cię wyśmieje, gdy ten ciasny kubrak wdziejesz, bo przygnieciesz sobie brzuszek i na brzuszku wytrzesz puszek. Po cóż ci to ubiór taki, czy go noszą inne ptaki? Po cóż ci tam cudze piórka, wygodniejsza własna skórka?